per day. Kinong mikmat Jong ka KGDC kilalet bania kendu ia ka menteri katanat Platengka ka Nirmala Sitharaman hanong ba Delhi man pinstead ia ka jing Pyllait ia ka Pisa badang Sahteng Jong ka Finance Commission bad ka jingerap Pisa ba Kerpang na ka benta ka Roy kapar kitrai ri harilum Khasi. Ki executive member bakentop yau ba Powell Sorkar bat uba Seiborlang warba ringkat bat UMDC uba Matthew Makdo kila yathu ba kani ke jingalang kalalong ka baseiso ha ka ba ka menteri kala batha ya ki he officer banwa di kilat kilinti man Pyllait ya ka Pisa ka bat pentrikam lengba ka pancayti raj ka kenhun kalai kendo ru ya ki officer rang ba Jong katanan Shisngi Hashwa ban kmi banya halor ka jing penya bet ya renti ya ka project Jong ka Finance Commission ba Khadc. Pak project dokumen yang yo banyak kendu ya ka Finance Minister Jong ka India ka Nirmala Sitharaman bagi awan banyak kendi katu kan kimat di PD ka Council ka Jongi bak kamat kaman kong kadinya kan lo ka 50 Finance Commission di pajak mapukuk baru ni layo ya ka jengerap ka Finance Ministry Jong Sorkar India para pentingkam ka Ministry of Purchase agak beri bakal kam Jongi kilak jengerap di pajak mah bagi don ke gentleman mana kalian ke Finance Ministry asal ban put ke ka 50 Finance Commission dan ka 50 Finance Commission kan put akan like petri ko biar yang sama beliau waswa kata kan pulak supaya kan second installment berikan ke pesan yang raja aku ya Kedor Bartelang Jong ka JHDC kelas sedang menta kasngi